Late laihatpan bang ci mawk hiam cih leh, na kammal pen ka muk ah khuaizu sangin khum zaw hi, ci ngiungeu mawk ei ve. Aina, Pasian kammal tui duhin ka duh hi, cih khawng Pasian kammal a lunggulh zia Late laihatpan na at ngiungeu ve. Ahi zong kei i nuntakna khat veivei ka ngaihsut ciangah bang om hiam cih leh, Pasian kammal tua zah lunggulh ka kisak loh hun tam peuhmah hi. Khangnote no en tua ci na kisa uh hia? Ken lunggulh nuam lua, thu zong ngen zel. Ahi zong tua zah ka lunggulh zawh loh hun tam lua kisa. Tua ciangin ah Lai Siangtho Pasian kammal tua i Lai Siangtho pen gen ni ci leng tampi tak om ci ni maw. Tua hi-in ah a patna pan pan kik leng, Pasian in pen ei mi kheh mimal khat kimciat ama i 2024 July kha mihing population leitungah mi bangzah pha hiam cih a ki-et ciangin ah 8.1 billion ei ve. 8.1 billion sungah mihing tangthu sungah mate, 8.1 billion mi hi zahta a tam, a tu laitakah a nungta laite sung ei ve. Tu laitakah a nungta lo a beisa hun kum Adam hun a kipan bang mi bangzah si khin ding. Tua khit ciang leitung bei ma mi bangzah hong piang lai ding. Tuate hun khempeuh, mihing khang hun sung khempeuh ah mate, nang pen Pasian in hong bawl, a tuam vilvel a hong bawl mate, special, you are special, unique. Tua na tel masiah Pasian kammal sungah tua thusimte om e. Tua hi ciangah i Lai Siangtho pen bang hiam cih leh manual book hi gige ei ve. Nang i nuntakna dingah tun van khatpeuh, bangci ding hiam, mawtaw khatpeuh a kibawl ciangah pen i lei ciangah tua sungah manual book hih bangci zat ding, bangci tuah ding, khat a kisiat leh koi cih ding cih um siset hi ven maw. Tua dan mah Pasian kammal Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho pen ei a dingah, mihingte a dingah i life manual book hi mawk ei ve. Tua i tel kei leh mi i hihna pen ah, Kawlten bang ci ta, mihing nuntakna pen khatvei ciangah man nei lo, ut ut a um, san ko mi li de ci e, leitung gihsak lel, antang beisak lel a ci ta e, ngimna nei lo nuntakna. Tua hi ciangah Pasian in nang pen a tuam vilvel a hong bawl ngiat. Bang hang hiam cih leh nang i DNA, nang i fingerprint pen leitung 8 billion sangah a tamzaw mihing nuntakna sungah nang a dan khat vei zong nang tawh kibang mi khat zong ngei nai lo ve. Aina, tua hi special ngiat e. Mihing khang hun kum bangzah hiam aw sungah nang tawh kibang khat zong um ngei nai lo. Tua hi mawk ahih manin ah na nuntakna pen, you just have one life, one chance. Do not waste it, a ci nuam hi ngei. Aina, nuntakna khang khat bek, nuntakna khat bek hi a, tua ciangin ah chance khat vei bek nei hi teh. Chance ka cih ciang Kawlte khawng, Hindute khawng ahih leh life and cycle kileh kik kik, kileh kik kik in ah, tua gentehna Kawlte i Buddhist te khawng hi ta leh, Hindus te khawng hi ta leh, amau upna pen nidangin kei hih Thang Thawn Mung a kici mipa pen nidangin ah khatvei suak ngei khin in ah, tu-in ah hong piang kik ci ei ve. Ahi hang Khristian te upna tua bang hi lo ve. Life pen cycle vet lo. I naite khawng cycle a paipai hang life pen hih ci pai ei ve. Tai suaksuak, tai suaksuak. Tua hi ciangah kei i nuntakna khang khat ka nuntak sungin ah khatvei nuntak sunsung pen ka waste ding mate, a mawkna a ka hun ka beisak ding pammaih sa lua kei ve. Khangnote nuntakna. Tua ahih manin ah na nuntakna pen mawk beisak sawm ngiat kei in. Amen. Tua hi ciangah bang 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 na hih zongin ah, business lam na pai sawm a, Pasian thu ahi zong, tua hi kei leh music lam ahi zong, sport lam ahi zong, bangbang na zuih sawm zongin ah, a thi khan limlim ding pen Pasian kammal mate, hi thei le bang pen Lai Siangtho bang, BTh ciang bang kah dingin ah, tua khit ciangin nang i field, nang i seihuansa lamah tai lecin tua pen kei bang khangnote tungah tha hong pia nuam mahmah. Bang hang hiam cih leh mihingte pen ei i field tek a pai leng, hi thei pian kisa leng, Pasian thu kimangngilh in ah, Kawlte pau le kitaipat kei thei e. Ahi zongin ah Pasian thu a thi khan penpen tua nei photphot dingin ah, tua khit ciangin ah, i nuntakna Topa hong koihna na mate i talent tektek ah, mun tektek ah panmun la leng cih tua thupi sa ing. Acts, Sawltak a lian 13 a neu 36na bangci hiam cih leh, hih tengah ka thangah amah mahna bangci hiam cih leh, na muh vua leh na phone sung vua na en un la. Sawltak Acts 13 verse 36. For David, after he had served the purpose of God in his own generation, fall asleep and was laid with his fathers and saw corruption. Hih tengah bangci hiam cih leh, David in ah ama khang hunin ci e, in his own generation, he served the purpose of God. Pasian in David a bawlna i yiwei, a bawlna purpose maw. Bang hanga Pasian in David bawl hiam cih, tua a purpose pen David in a thei in ah, tua ama khang hun, ama nuntak hun sungin sem hi ci e. Tua ciangin ah si in kivui hi ci. Tua thupi sa hi ngei guai. Khang khat nuntak hun sunga Pasian i ung koih nasep khat pen sem kha lo a i sih khak ding pammaih lua. Aina, na ci uh hia? Na hunte mawk beisak ken mate. Tua hi cianga, na khang khat hun pen Topa na, na tungah talent ung pia, na sep ding talent tampi tak ung pia. Kei bang pen tu laitak ka sep ding thei gige kei ve. Pasian kei a dinga bang bawl hiam, bang hanga hong bawl, hih leitungah ka nuntakna, nuntak hong piak hun sung bang hih dinga hong bawl hiam cih thei kei ve. Tua hi cianga mi liannate khawng, mihau mawtaw hoih tuang cihte khawng hampha sa, a hianga eng vet lo. Bang hanga en tun khangnote bang mi khawng eng kei, khatvei subuai pai, concert va pai leh guitar tum nuam suak nuam zel, lasa nuam, a sudaw suak nuam zel, thugen siam khan leh preacher suak nuam zel, tua cianga bawlung pawi khawng va leh soccer player hi nuam zel. Khangno, tuhun khangnote pen bang hiam cih leh distraction tam lua online ah. Ut nei lo maw ci, nidang hunate ci ni, ut kician mel nei lo. Tu khang hunate a piahtana bang hiam cih leh ut tam lua. Tua hi ve, YouTube ah ut tam lua na henga target nei vet lo. Hu mai yau, di mai yau. Tua pen khang hun, tu khang huna piahtana hi. Tua hi ciangin ah, kha 6 sung ci ei ve. Na khat focus deihtakin a concentration na hanciam leh pen skill khat pen na siam luat lo hang decent a hoih ciang level khat kitung zo hi ci. Tua hi cianga ngimna kician khat mate nei in ah tua pen hanciamte ta leng Pasian in gualzawhpih ding hi. Amen. Tua hi in ah Pasian in mihing a hong bawlsak, mite sang zong hoih zaw kei tha mah ni teh. Ahi zong na ki-compare. Comparison is a thief of joy ci. Compare, midang tawh kitehkakna pen ah na lungnopna hong guksak gutapa hi ci e. Tua hi ciang mi tawh na kiteh. Tua hi cianga nang i dinmun na tel nak leh mite bangzan pilzaw in, mite bangzan hau in, bangzan lian ta leh thupi sa, hampha sa, ahi zonga eng vet lo. Tua dinmuna Pasian hong koih ding ei ve. Tua hi cianga Pasian nang tua talent hong pia hi maw. Pasian in ah purpose ziyuai chet tawh nang bawl hi. Rick Warren cih dana, na nu le na pate na upmawh lohpi a, gelkholh lohpi a, nitak khat khawng party pai, club pai a, nei vat tua kikala hong suak kha zong hi nei ni teh. Na nu le na pate nang a dina gelna zong nei khol kei kha man teh, ahi zongin Pasian in gelna nei hi. Ziyuai chet purpose nei hi mate. Tua bek tham loin nang i nuntakna tungah Pasian talent hong pia hi. Siamna tuamtuam hong pia hi. Tua ciangin ah guitar tum siamna ahih leh, khat tungah guitar tum siamna hong pia, khat tungah zong guitar tum siamna hong pia ahih leh, talent a kibang hang hong piak zah, bangcia degree kibang lo e. Pawlkhatte tungah siam, gentehna, soccer ci ni, Messi, Ronaldo. Kei tungah zong Pasian in gentehna in ah bawlung siamna hong pia ci ni, bawlung suih siamna. Ahi zongin ah bangzah tan ka hanciam hang Messi te, Ronaldo te dana cikmah hun a siam ngei lo ding. Bawlung siamna talent tektek hong piak hang, i siam tawpa i hanciam hang, i siamna zah kibang lo thei lo e. Ahi zongin ah ni tawp ni ciang vantung gam i tun ciang Pasian hong piak talent khempeuh i zat khit, mate, bang zah zang khin na hiam cih tungah kinga zaw hi, mate. Pasian hong piak zahzah pen ah ama dian i metbawl theih zahzah, i nuntak hun sung metbawl ding, tua pen thupi pen hi. Amen. Tua ahih manin ah, Pasian hong piak talent pawlkhatte in thei lo thei. Tua ahih ciangin na kihelna pawlpi ah khangnote sungah kihel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, tun maw, atheist, Pasian um lo a ci mite in ah a tate uh community ah a kihel theih nadinga a phoih a si zong e. Nunga ka podcast a ka zak khat bang, bang hiam cih leh, amah pen Christian suak in ah, tapa khat nei, a tapa pen lawm nei lo ahih ciangin, Pasian thu um lo ahih ciangin, a sawtna ciangin mi tawh a kithuah theih nading ci-a biakinn a paipih. Tua ciangin biakinn pana a sawtna ciangin hong kikhel ci hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin ei a dinga, Christian-te a dinga biakinn pen community khat um khin ta. Tua sante Pasian in hong piak talent, thuhilh siamna maw, lasak siamna maw, music maw, tua sante na kihel a, tua pen Pasian hong piak talent pen na develop to ding, discover ding, mate. Your talent, you have to discover in the ministry, church ministry. Okay? In order to discover your talent, you have to get involved in church ministry. Tua khit ciangin ah, the last thing. A tawpna pen ah, Pasian in eite khempeuh tua talent khat teng pia ahih manin ah, siamna, thahatna, talent tuamtuam pia ahih manin tuate zang man lo a i sih khak ding pammaih lua hi. Tua ahih ciangin bangci ka hiam cih leh, my life, one of my life mottos is, "I will die empty." Pasian nadinga kizang dingin ah, bangci ding ta, siam tawpa kizang ding, expire dikdek dingin ah, tua khit ciangin si ding ci hi mawk ahi ve. Nuntakna pen Pasian zat man loh, mate, Pasian i talent pian zang kha vet lo a sih ding pen pammaih lua. Ka cih ciang sauveipi nungta ding cihna hi lo. Nuntak, Pasian hong piak tantan nuntak hun sung Pasian a dinga, Pasian piak talent khempeuh zat cihtaka zat sawm ngiat ding hi hang cih tua thang pia ing ei. Amen. Topa'n mimal kim ciat thupha pia ta hen. Lungdam ei sia, Topa'n thupha pia hen uh.